Merhabaların gündü kreatçiler bit. Kelalar seherge hiyek beri ayır belağı eğenin gittik aşır bütüttün olu isteyen üyere bit, dolgu yabıt. Behegeri dağ sayıbıtıgır olu selbek kihi eriyen sanatın ünlester, üyerer, kötür. Onun bu ütüyot yıllar gittihin, onu behege beri bitigir kelen gittar gittihin istinlik mahtana bit. Onu bilden durar, basatın duran bu iyeler bitin, gündü cammutun, bütün rasiyatağı iyeler günlerinin istinlik mahtana bit. Onu eğildeli bit. Ondan bir bitin emi sana kreatçiler göre olur bolukta aktar kinlerge anan emi etiyektin bağırabın. Bir bitigir kıttığın bağlı aktarı Saha Nacionaline Köldürür Hidinleri Kampanya Diyetigir Ajankidzi Ulusta Tüyürdün Ağıhıgır 400-400 kabinekke Media Center Redakciyatıgır Kelen Gepseten, Sehergehen, Bir Siyeqetin Söp Ebeter bollağını bu ekranı taksır nömerge eriyen keliyeqetin söp. Бүгүнгү бириге саңа терилер түмсүү туунан истекет. Састар жон өгүстер бит бу компьютерге үлелебет булуктактар. Ону же кепси үрөтө келектере. Ону тагынан ырыны мелодияны аяр, кохону кынаттыр таланнак жону гытта бир сыйык бит, зэрге хыйык бит. Онна санатабын биге хага сафирге үлелебет. Интерегине итилак болла кытына баалысты биге эриен келектен сөп. Күт эбит. Кенеке кемге пенсияга таксыбыт жон үлелер да болдун, үлелебет да болдун. Саңа түмсүйлери тедиен, онну кыттыган, көктөктүк кыттан сылжалдырыттан биге тураттан көрөн үрдөгүн үйөрөбүт астанабыт. Манны биге студия бытыгар төһөлөк түмсүй келен барбыта болой. Жол курдук пенсионный службага үлелер жыбыт пенсионердерге анан. Пенсионный фонда хинен түмсүй терилен үлелтин сагалаты бутуунан Сихили Кепсикелле, Беги Бастакы Элджипыт, Тюмсу Бреседателе Данил Данилович Толстяков. Бахалыста Керсиоган. Үтөкүнінен Данил Данилович, бахалыста. Келен Олрунан Кебес. Эйеха Бастакы, Беги Бастакы Элджипыт болаған, онын же эйеха Тугу Бастакы Ханағын әтергер көрдегін. Ата мен бүгін Россияга инелер күннөрү билдирилер турар. Анан болла мен бу сахам ширин инелерге, эбелерге тоок бар. Үчүгөй доробияны, ухун ухун үйөнү, Аллах улугу оолорун сенлерин шөйдө көрөн, үстөмө болан, өстөдө өстөдө гөл нергечи көмөлөһө үлели камсы турдуннар ден. Сен Данил Данилович. Мақтау болдың аяқа. Жәрі онында жабу түмсүйін туғынан бағалысты. Кәпсән кәбесі бейгі күнді бір әрсілерді дегер. Түмсүй туғынан кәпсіл болдыға бейгі бұл тоқпыдың 15 ылдаға ақсыны 16 күн өр бұманның түмсүйіні тәрі яқайын ден осынан санабып бұт. Онтан бұла бұла ғыня бұт. Итінің оң ұлды бұта. Онтан бұла атын әйбілерге көрдіқ леген бұ туаққа Мешті оқ, оны жа түмсер сетбет суық. Валлағын атын, онына бейті пенсионы қонда бұт управляйшы Степанов, Георгий Михайлович, сүйрен көтін әтергелі білеген өйен. Толстой ұлысы хүлбәтігер өтін. Жағыстан білелері бұл ұрқыты Сахан Вес контората. Оны білеген валлағына туақ, межрайонный туақ, Пенсионный фонда туға бар, онны бастығы тәйігер бейін, сүйсекіз кабинекі бар. Онны Аллах ұлығырды бұл алтыңе алта күні бер. Ол туақ бұдың презентациялаты бұд. Бұқтыртағыды. Кейбе бағыты кәлін, күхіл дентені бұхан бұд. Негенен өрібі көтібі түрден әтергелі. Атын рүйім естілік жән бұхетінен үлеуі қамынасқы түзі сағаланан барар бұлар. Жәді үлеуі қамынасқы түйен қолы бұра жә тоқтан сағалатығы түхіл бәкке жәрі біті? Бейе қаттан мен оның қолы бұр неделіға үш күн, панделінек, сіреді пәдінші күн оны жұғырны бар. Жұғырнайдар пенсионердер кәлін жұғырсты олығыдылар. Оның қолы бұр пенсионер кәлі қолы журналы ақпыт, онында жа бұл қанта хаджарын, туын әрін
Туугынын багарларын ийм бардын уна сурыйан. Мына хахан төмшербит пандемик аяуллахлар мен планёрка ыйтабын этергенле. Уна жаб күн неделе таа булам бутын төмөммет бардын тоосту. Уна там бастакы мероприятие бетен бу бе сахабы сирин ийелери күннөргер улахан терехен болбутам я. Уна жаб бевит ийелер бетен эвелер бетен этергенле агадылан ырыат айык боо болан. Сегодня управление бы ориентирует. Оно для них идет на уран, да, на холод кепшетен. Я отделен. Тухбар, тухбарум басын тирет. Тебе, тебе, тебе. Сэп. А то, наверное, холод, потому что мы сегодня тирет, тихо, как его зовут. Я, блин, уже тюрдета тавствует. Бо, а я хону вигар. Это же, бо, манек мин телевизор, бо, уран. Тухта, вактор, сюдданже, махтанаван. Оже таха, бо, келолар, сэргэхи, ахтен передачане. Республика бүтүндө көрөр. Анан баланы же уна яха этергелле мактылмылаха. Сеп, же Данил Данилович келен кеп себеккер дан астынды бит. Үрдү бит уна же бу күндү күрөчүлөр билген турар. Элбеге бәйлерге истибит булак тахтар өстө дагыны каңгы турар көп болду. Анан же мактал болду не яха өстө дагыны сити хилех үлени багарабыт. Уна бу студияга өстө дагыны көрсөк бетенерен бит. Чен сиенин келле. Я билген кандык багарал тарелтеге компьютерге олорор жону көрөбөт, аскола болдун, детсат болдун. Анта састар жондор тогоре бу компьютерге сорок жон ула кандык чугаха баппыт, үлеле баппыт, сата баппыт. Же бу тугунан компьютерге хайда бечетти көбүн тугунан үйрете, кепси келле. Журналистика салатын үс курсун студиона Туяра Старостина багалысты көрсөгүн. Туяра. Итекин болу не яха? Итекинен күндү көрөчүлөр, мандалар ачылар, уанна күндү көрөчүлөр. Биге бүгүн компьютерден өй тегиз бечеттерге үйрөн якпыт. Жерин ачыгы. Чара, мен бастан сагалуу менен эмиха манна багалаак үйрөн ачынада. Кем бары? Багалысты. Чара, итекинен актын салгутун. Мен атым Галина Николаевна. Галина Николаевна, ага. Галина Николаевна, как компьютерге тэ саанакты? Улахан сыгыным суук, жөлле хеджемин кратты күйөрүнө хатабытым да билемем тийип берет. Сара Галина Николаевна, билеген биһиги бугурдук WordPad ден аттак сыгырынан тебесек десеп. Холобора билеген көрөчүлөр баалысы плазмага көрүнгүтүп көрүнсөп. Холобора кандык баары компьютерге тэ даганы кенерге болуун, саңа болуун бугурдук WordPad ден сыгыры бар болар. Колобора биги манна арас мэридэх текстери суруян айык бутын сөп. Антон колобора бу Microsoft or Office Word ген бар сөп. Бэми бастыгы сыгыры бутын курдук, ол күнан баран бұдан анығылы болар. Сара, билеген биги Word бөттігер керебет. Сара, бастан туран туу көребеті. Юхе әлбәк бағайы түніктер балдар де. Антон ортотынан маған элис бар. Бұл маған элис бүтін Ратынларын көрдік бітті, бұғырдық айчытығыры саға мәрейдақ болар. Сәрі, білеген бігігі текст бұтын
сурян кирем брават. Халура билеген мен дараба ден хуриябын. Халура бутек испитен мен бу үхәнге үхәт үхә үхәнге төнеп тәннеңе мен халура улахым. Шырибын улартықпын сөп, или араз дүйінде қоңырықпын сөп, или қолыбыра бағала қоңмендағыны тұрырықпын сөп. Антон бігеге бүті экспедін алғаз туғары сұйға қалты баттан кәсті құтынары соқ болан қалы де. Ол чоғаны маңналық долгуй баққыт, ықса баққыт, бұл маңна түнік бүтігер бүйіхе аналлақ туған белей бар. Бұл маңны қолыбыра туған белей бүтігер жөйбі айтық отменить фрукта. Бо отменить бататок потно, текспит тептер бар болар. Антон колобра текспитин бартон суруйду бот. Антон суруйду потен генетен, ана мучлайт таха хайда сохраняйт бот кен вопрос болар ди. Анна була ана бо вортет сами сурун тюнюге бутурар сеп. Мана бататок потно, мана чой байтек сохранит, але бетер сохранит как кен фрукта. Колобра блин мин сохранит как кивин. Она колобра бо кек іспен аттыбын қолыбыра. Қолыбыра білеген мен дарабаден сұрыябын. Онына сақыранет дейбен. Ачығына бұл сұрыбы тексін, барда бұл компьютер бар қалан қалар. Чәрі, мен білеген бұл еханан маңық қылғаз сұрыда қоңырдым. Бұл маңы білеген туғанамыд кек іс сұрыерге өрін еқтік. Қолыбыра бұл текес сұрыярға тоғымет ғырқытта дақыт, тоғымет вопростар байларды. Кемеқады ғоқ бұғылақты. Жәрі, тұйары білеген үләлі үліғын, ұнтын кәпсетеге кәлі еқпет. Галина Николаевна төхе үйелеметін білі еқпет. Білеген қылғас реклама тақты ұбыт. Келілор сәрге еқ беріне көлі ұлырағыд. Күхіңі жақтар онына оғы бергіхетін тегейге мастер-класс бері, көрдірі, үйелетті кәлі. Нарвот үйлі қаритін тұйгына, педагогическай үйлі бетеріяне, үтіөліқ социалыны үйлігіт. Онына үрдік категориялақ преподаватель Мария Васильевна Винокурова. Үтіөкін болын әйеқі. Онына кені үйелінәтшілері Зоя Федоровна Аргунова. Онна Любовь Яковлевна Андросова. Үйтеу күн болын, әйеқа барықтығар. Онна бұл иелер күнілінен әйгіне әместегіне кәрділі бет. Де Мария Васильевна, мен әйгеттен істеқпін бағарабын, қылғастық бейін тұскынан кәпсі күнді көрләтшілер бітігер. Онна же бұл үлен тұғынан қайтық бұл түхіл бәкігі әйеқа кәлен үйренер біті, жоғыл тұғынан әйеқа кәпсі. Идебінен сәттуыны сыллаға университеті бітер бітім, сақ университетін. Мұнна Чүрбәкке ғыл гипрозем дентарілді, пашевет лаборант бүлі бітім. Онтан тоғыра наға ұштал болуқын бағарар әтім, учитель по географии специалінәхім. Онын терапевттерім ұшталылар, онын бұғыта қан тардыйда бұғылақ. Пұтуға сүйбәсе ғыл ұшталыладым. Онтан ұғатты ғыл олығы гәрі мадиске головных уборов үйрәп бітім. Онтан үсіл тоқа социальный работник дені берділ әбітім. Онын 200 бейінші бұпысник тақпын. Онтан ән бұл қолыбыр ескі қайдақ кәлден? Қолыбыр ағын әлер қайджан естенер боланғын маңық үйретір болдаған дей? Оғырдақ біттен естенер бөлі үйретім, нар әбәбір көмілі үйретім. Әбәм Евдокия Фимовна ден наға естен, нең әті ұрут.
Корака, лёхмо коратер, тётяларга шуба тигер киете, мүргө жан. Улахан истеннеге таталаннага те. Оно нар кинди батыгар иделяга те. Онна Чон баста косколонна кини тен улбыты бекки. Ота кини тен көрөн быта бериллер была кайдала. Онтон бу пенсия тахан барам мына жага чун куян алырок карете. Ден диханамын Каннаданы бу Россия дөрдүгөр сахада хиригер кинге хуок. Бу берге хатегер тохунан. Онун же бу ОПП-ын бу жоңго берсе академиянын маннык олорун рен так кинге хуруйду. Бу магынарга тыланар. Онтон токтатым третий возрасттар ыңыр быттарга адаптированный программа орбутум специально бу бейс астак жоңго. Онун болланан бу Наха түргенлик үйренерлер бул программанан. Онна чабу көрөгү курдук. Бу бүгүнгө столга иннене хатан туппа жоннор келендер. Кытта келелер. Маннык берге хатиге үйренилер. Ону болан, онна бу маннык берге хелер. Тиге үйренилер, ити барда кинлер илилерден. Отока жок көйгөстөр эбелер ийелер болдук бит. Бат оголорлор сенлерге тегери үйрөнөр. Хатыр болдук дагы. Ханна да үйрөтүлбөт. Ити жыла. Мен отока волонтёр курдук. Онда нахалбах запрос тактым. Нахалбах ке суруттарар, мактанар. Онда нахашойди тиге үйрөнөрлөр. Иңнени де туппатак жон үйрөнөрлөр бит. Врачтар келелер, учталлар келелер, министрдар келелер. Жоолата олок үчүгө учуталы беккин дияк. Ким билер ата. Жерде эсе чоно беге тылы бериак бит магарабыт Зоя Федоровнага да. Жерде токтоң эле эсе бияка телефон келбит. Истекең эле. Алло, алло. Истебит? Алло, дарабаларым. Дарабаларым. Бу жаңгыттан эгедеги табын, бу жаңгыттан тускул пенчи, халаячы та Вера Афанасьевна, бе тускул мөр тогушул үлелати бит. Эми бу кыдыгастар мостан эдеттер битигер кана болан, кыдыгастар битигер кана болан. Эл бегулен эгедеги табын, ана бу мен доктор бун эгетине, уанна иньедери, эгедедери кана бун. Мақтал. Оғылар күтігарым бар үшіге е, нұрғай болдым. Оны бұғыдық бұрыс верім қатан үлен ейдім. Көмі, сәк мақтал болды. Көмі, сені бітер көмі болу қайын. Аға, шүге. Рақ бай жон ұлысты келен әрділерді мақтал болдым. Дері, Зоя Федоровна баға ұлысты. Үтек күнілі. Мен тұтым әлі. Дері баға ұлысты көпсәрі. Мария Васильевнага бу үйрөнөм мен. Бергеге быхамын бу Екатериночка бергеге быхамын тектим. Бу маны болан таксыякта. Беге бу группага үйрөнүп кетиптен сүптөгөн үйрөбөт. Мария Васильевна бегине Бо тугуда хатабат жону летин летин бай окутугар сүтүгүн кистеленнергер 2 үй устата 2 үй устата неделяга 2 те үйрөтөм бу хатабат да жон беги бегге хетиге үйрөтүлүп жере ванна мактал бут сүдөк улакан жере сүбияга ыйты келди баалыста истебит алло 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 дарабаларо дарабаларын мен вопростак идем жере Ити бергеге тигер тиги-тигер пособие оңорбутти. Ол онтуготун кантан кенегелерин кантан улак кахабы кантан улак кахабы. Мария Васильевна. Кантан улак кахабы. Жена хангарын аха. Бисерне лавка ден мага хынга тыланнар. Онна илинен эрге эми туттарачыбын. Жасеп аха. Яшас бүтөн калыр. Онна третий возраст кекалла хатына мигин бул окутун сөп. Аха жоя. Сөп. Жере. Эпсети битин салгыбыт. Онна группа бит атыттан бу үс көлөнө осколатыгар мактанык бутун багарабыт. Маннык бу хастактарга маннык курохоктары хала терен үлөлөтөлөргөр. Жери? Аха, онтон же. Эссе багалыста. Этиңери же кайта. Мария Васильевна адаптированная программалар бергеге нитигер
ымпыгын чымпыгын кистеләңін берер, тирини таңа соңорар технологиятын өретер. Тутан қабан, бұған отон, ихін тахын бұлларан, тардан, балванка олардан, тоғылан, кихи кетер таңағын оңорды бұд. Әлбәк үләттен, күхәмниттан тақсыр. Сәп, чәрі білген өсі үйті келді. Алло, телепен келді. Тұра боларуын, істебет? Істебет, алло. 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 Жәрі? Алло. Істебет, істебет, хаңары. Бұл, қорықта Мариева чүйені дәрінің жоғында әбет. Қая, дұратан қалды де. Алло. Бұл, Мариева чүйенінің әғаддәлі бет, әрісіе, иелерің күшінәрі. Сәп. Хәп чи мақтал болды нәйеқі, әғалделәділер әйеқі, әғалдекілі. Жәрі, Зуи Федоровна, бұл ән, мәні кәпсәбәтің де мастер-класс құрдық жек күрячудар бітігі. Мен кәпсәрі? Кәпсәрі бағалысты. Ильмәлі Ивасилі кәпсегілді. Аха, чемен түргәтін кәпсегілді. Аха, макеттар бітің күрдір өк қайын, күлжік тағыны. Бұл бар. Бұл Ам бастан тирині лан суян таран, имітен барангыт, кихігінан барангыт. Мен спеціальна лекалон орбутым, хэпті бәлім лекалалар балалар. Барда. Бағытар. Бәлім лекалаларынан бұ тиріге. Бұ лекалалар гыт. Бұ бала тирі. Бұ тиріге қайдағы ұрар гытығар схема раскроя дену орбутым. Бұ тиріні ұлығыттаны, лекаланы ұрдығыттаны. Урхуйдугут, онна бұған кәбіхе арт. Ол бұл сұпкі кәнне, қолыбыры бұл екөчаннышкаға, бұл маңнық детальлары. Бұл детальлары қол бұғыт, барығы оға маңнық, икері деталлі бәргеге. Онтан патқыладың тегеғыт, ұровны итерлі қалаларынан, оқта ұстыға оқ. Бұл патқыладың бұл бәргеге егер олырды оғыт. Онна қытытың бүк тұтан барыңыз, тіретін илі Онтан атлёшка дем бар, технология. Түрбәтшемінің тәхітері түйен барыңыз. Чуркаға, специально чурка бар. Чурка болу да та форма балбанка дер. Ол онна тоғылан кәбі әғетті. Түрдәғ бұрыстой жүгінден только последовательность технологияның әрі біле қанады. Онтан кәнігі бұл маңның бәргеге болан тақар. Бәлем бәргеге. Күн соға, кәтір бәрге тоқта. Любой Василиевна шөйді күрдір әреті бәлем бәргегені. Вот. Сәп. Мағылың. Тоқтаны сиенлерге тігер. Құрада күрсаттан маңның бәргегені тіген тағарағыд. Бұл жегінен екі күннағы үлі. Ikki gün barar bir belgeye. Ola xatabakı lorongut bağılısta gəli üst vazırızka surutların kuruşuqka. Bağılaq canlar ınırıqka de. Onu öğrenin. Səb. Olur dünden össü, bir belgeyeni gördürəmədi, hamayın adıla. Bir sastaq canları da cebidir, doğru kəmən oraru büccəkka, ekonomiyan oraru cebidik adlı. Onda senler bitin daha taptıydı, senler biter kıpkırı, şöybay belgeye tigir. Әжақа күнді әбе сұлас үлітінің тұтағы жару ойын. Қолбатта. Ол үйін кәлілер дәрінің кенілер аңбастан маңнық бергені көрдіңілер. Ол үйін мен программамынан аңбастан маңнық бергені тіктіребін. Бұл программам болғанын так маңнық лекалалар, бәлем лекалалар стандартнай. Аны тұрын бұл схема дем бар. Бұл лекалағыт. Бұл патқылаттың қайдақ тегер тұғынан, отты бұл баланы алтан да атыр тереттен, бара оға. Бұл қайдақ ұғыран бұғарғыт бар мұнда. Барда ұлық. Барда бар. Онтың бұл үйәтті, бұл төбәті, онтың алыра атты, онтың бұл қайдақ қолбан ұры, лесияға істегі, сұрғияғыт, онтың бәғі жегітер ұрыққа. Мен бастан теория беребін, онтың практика бәмелейбіні Онтан правкалан барын құрда бұд, онтан маңның бірге әтақан кәлер. Бағалысты мағыңа үштігінші. Бігі, бір нәделігігер маңның бәлем ғына бұд. Аға, чүйе дейі. Құрокқа. Оғылар құтын сенлерге дүйерді дәғет. Түйінгі бірге әбәлем болды. Онтан
Хүрдэх таланах жоннор ханна барыктар би сахалар өтө көрөк тинер анада степ тинер анада. Бу көрөгү курдук. Бу любовь яковлевна бәтигер. Тохта Пан байтерилерден бұл өріше бірге әтеген тағарды. Аң, әші өте күлтіктен. Әмі бұл схематына бірақ бандағы де. Сенігер, тапты сенігер. Аң тұран, түрдағы таланнау жомнар кәлелдер, мен оны мен өйден көрөбін, талабын, онына көмілі өбін, итенлік әләпелері деген тағарылы. Манна кәләпен білін, Асалияға бейесі алтатынша деген Бұл пенсия тақан барамын, ан бастан кенеге құрыйдым, онтан программа құрыйдым, онтан олық кімді қойда бар, мен занятия бар. Жа, Мария Васильевна, нұға түрді көлдірбеккер, өлекпеккер мақтал болды, неге білеген қылғас реклама дақты ұлт. Жаковскайдағы үскәліуіне ұскола үйінен үлелер мелодистер түмсілерін толар ұлтығар. Варвара Павлова тылларғар, Роман Степанов мелодиятығар. Үйірі күмәден бұл студия гимнің істен харды бұд. Бүйгі студия бұтырыр үлжетті кәлділер. Бұл студия салаятчыта мелодист Роман Константинович Степанов. Үйткен болдың. Онны бұл студия старастата Люция Ивановна Слепцова Айыллана. Жәрі, бұл Роман Константинов бұғы бүгінде бұл студия кәлбіккеттер. Кәлбіккерін ға астына олыр обын, тоғы дейтаққа ән оғағын күтті Костес Степановтың бігігі иекемден клипқа үлелен тұрардақ бұд. Василий Гоголев тұлығыр,
мелодия болар болага ди. Наха шүйдик бехили бады күлелия беппит. Кини бәйтер режиссер дабыта Василий. Онын болагана хин Джон бехили билин ұлбыт клип болуқтақ елер күндерге. Онын бүгін әйгеттен истияқпын бағарабын. Де бұл бейін тұскунан кратык күлячілер бетгер сырды. Туанна де бұл түмсін туғына бағалысты кәпсер болаған ди. Мен бәйім аптан кәбәйі ұлуғын, кәбәйі әлінетігі төрі бітім. Оның түгінші 900 Ағуан сылттан кәбәйіге культура дейтігер компаниятынар бұхетінар үлілі бітім. Ағуан сәтті ғылаққа кәбәйі әртас қолатыр ғычу толынан. Оныттан түгінші 901 сылттан 2 түгінші Ағуан сылғадылы. Мұқычу нәхілігер, олады кәбәйі ұлуғығар музыканы школаға преподавателі бітім. Оныттанға гимназия ұшталы бітім. Оныттан 2 түгінші Ағуан сылттан 2 түгінші оңғадылы. Дүкаға оныттан директор дәбітім, дом культура, еді осыға. Оныттан манына 2 түгінші Ағуан сылаққа кәліптім. Ол кәлем барамын бұл біреген қысы соңы комплексный сентациясияны обслужен население. Оны ұсығыр әрчімге революциональный центрға культ организаторынан үлелейбін. Оны тағынан болағына бұл школы третий возраста 36 кружок. Барден, бардан 36 кружок мені болып. Мен болам анната кружок бар 100 группа. Ол құрдық бастықы группалар болағына. Бастықтан тұрған тәте 100 группа барларға старысталақты. Оны тәңгіптен Мияхамеко мүліғатшы старысталақты. Ол құрдық әте білейін кәлен ол бұл еретел бұхетмен ол бұл Байшуана жердегі орамына бар. Ол пандемик тағылар ден, ола бетер бастықы группа ден, саңа келбеттер. Саңа келбеттер. Икіз группаларым ден, оттан икіз сылларын ұжы әдделлар. Әрейді опыттақтыр ден. Өз группам ден, оттан самы, оттан талылан ұлбыт дедім. Таксияға әдделлар, кенлер ұлақан тоқтарға, концерттарға қолығыра күтталар. Ол құрдық иккеті күллән, мен бұл группам іштейді баяным ұретін. Гарете Степан Василия Прайығар күттанлар, жон бәйірі бірін ұлылар. Оны мені мәтінді ұлы сүйірі, мен жоны мәтіндікке тақсан ұлылар әттен. Оны тәңі ансамбілі ақпын талба ден. Ол талба ансамбілім болылаған аптан әме әлбәқтек маңына бұл республиканскай мероприятияларға күтталар. Бұл үш группам мәне мияқа кәләндер ұлғыр әрі бұл батақтар. Кенлер пастаянна бұл қора дегер бар реабилитационный центр болу, дом интернат болу, құрып концерті хеджі біт. Жоным пастаянна мастыраняла ғаджалар. Тавайдаққа кенлер наға жеға оларан қалпыт жоңдар. Оны мияқа кәләндер білген үші бабы группаланамнар бары, сәргәқсия түйәндер бары, бір сомаға боламыд, ғыджабыд. Олақ істен бәйіп саныр жомларым. Оны тағынан ұнттан әте, ол ұлы кәлбеттерге мелодистар кәлін қалбыт тұры. Бұл қолы бұры бұмия. Мелатты бар олары. Оны, әте, нота күрді құрыярға проблема бұғыта көштер әте. Убай бар. Веге түрәбі дойымызды қар Константин Степанов композиторға тие әріттақ мұна кені Сибелюс тен программаннан нота құрыерін көрін, нағын тірерге әмін. Мүйін өрі дәрәде өт. Оны өрәп біті. Ол өрәп бітін ұнтан пен ұлына бұн бұйыла компьютерға. Түрген байтық ұлына мұн кәлеммін жоммар бұ нотаны біл бәт жоммар күйіс көмі болам мұн кенеге тағарғ Ол әтекелер бүтпәр ұттан бары ұлсанлар сөбіләш біттірі. Ол құрдың номножы 15 кейі болды. Оны бұл кебі бейіс біттер ұттан бұл ентуаз, самай, күрдіғаз, үтіктер кейім бар бұл Захарова Галина Ильинична. Састақ кейім, ағам кейім, мен яқа күйіс көмі сөбәмі болар кейім. Келі әтетінен ғұрупа тәрі бүтпіт. Ол ғұрупа бар ұстарастаннан болағына. Бұл кеме айылланыны, Лютчей Варнын Селевсовының анауды. Деп, оныттан дәлші кенеге тағырыққа ден идея кейдбітін тән ұла Лютчей Варнына дәлші көпсияға. Дере, Лютчей Варнына. Беге екі түгінші 15 сыллақтан әте Роман Константинович әкпетін күрдіқ Захарова Галина Ильинична тыл келлерін Роман Константинович, кәппетер Роман Константинович сұттын тұтатына кені бәйті дағын ол үніттен де көрі үлкер маңның таланына
жоннор аяр жоннор баалары биткен группат негер эге истебикке курдук бу беге үрүкүмө деген опсой студия жет үрүкүмө деген кини аспыт опсой студияда ол эгер беге барбыт мелодисттер онтон группаларын астага ди онна булла мегени старостаннан анабыта билим буллана бу беге 6-ны 15 күнүгө беге группа бут тога хомурунюк ренниге таксан бу на жойдик презентация болан аспыта. Сотурутагыта битке. Сотурутагыта. Онун үрдүк таннактыга аста ден беге бебит үрөбит. Оттон бебит ити тогу школа третьего возраста ийнен бебит онун орбуппут. Онтон бу 15 кейттен бола билиген маннам бебинин актакпына агыс кий барбыт. Мен билиген олору билигендер якын бар. Жер бу өлжеттер бетер. Жиркова Александра Николаевна. Дечковская Белолюбская Акулина Иннокентьевна. Анисимова Розалия Егоровна. Дмитриева Маргарита Ивановна, Собакин Леонид Григорьевич, Захарова Галина Ильинична. Нагачуга же бу өлтүрүгө кадар себепке курдук нагачуга маны байда тагнан келбеккет. Онны билген турар мен мына ол каянда тиякпын багарыбын, амма багатыттан төрүттөк. Мен куру күндө түханы жонун баалырыттан хастана олорабын Белолюбская кулина. Ол хогор дак биттен эжим ол жүгете ол билебин анан бүгүн келбеккен хайырдып. Галина Ильинична хүрдөктү көктөктү кеми биги бери битигер кыттар онны яха эми хүрдөктү кистенге мактанабын. Жере онна холобура мен бу Роман Константиновичтен итекпин багарабын. Самодеятельный композитордор ден. Холобура бу беге улаханнык че арба жондор. Холобура ите бастан эги мелодияны аягытту, онтон кохан булагыт эбетер болдаганы кохан булан бир мелодия келерт. Ортомунан багарыстык эпсер. Интервейне багай. Ате тугастык самодеятельный композитор онна мелодия багарык бу. Мен оттотени мен самодеятельный композитор ден. Удостоверениене тоған асыллаға тұттар бұттыра. Ете нотаны сұрыяр жұны әтеді самодеятельный композитор. Ата композиторын кет специальный өріқтақ деген бұттақ. Нота құрыяр боламын қаты самодеятельный композитор болтым. Онтан мелодистен әте мелодиятен әрі құрыяр ке. Онтан әте әппікке қолы бұра сұрақтар жаллақ жұнмыр. Кенлерге қоғаны кейрер, мелодията кейрер. Отто бихи мен холуры бэм мелодийскихи бэм туспына нетер бэп боллахына. Хамах жанган бастан иеен мелодия такир. Оттан жа ол мелодия хохан болар, наха гаракан болар. Оны хим боллахана те кырджик... Афтадыры көддюрге. Ол хим сорогар яларды кырджик тыллара хоча туга хуақтары сыппақпа болан қалалар, онны теметі замешайне береллер. Мейтігіт таттан, мен мелодист болар бас сүрінден, мүкішім кейтін ақтықпын барымын, Василий Григорьев сәхен ден, кенінің кітті алтығын үлілі әбітім, кені болар, мейін білі өті көрбі күрдік, қоғанлар бұн, робыны мелодия бар сұру ереді. Әте ұрылар бұн үксін отты, Николай Спиридонов ұлылыр, олы бірі кені аудио альбомығар ағы сырғаны келер біті. Онын Николай Спиридонов ұрылар бұн үте, қынаттан көтіп бітер, кені қына балғамақтал бұн терді біт. Оттан данный время боллағаны меха манна қоған бағытын ағалан берілдер. Оны көрі-көрі кейі... Арман Константин... Сайын мен арасын
Сенин келе рубрика батыгар туяра компьютерге бечатерге үйрөп бете жере бу үйрөнүүчү санаатын истеп бет. Туяра улакан бакта. Мен аны билген улакка бу компьютерге хатыр үтөн адала болсо, кел бакта жарыктан үйрөнүп курдук. Аны эсе тегелей кама. Сен үйрөнүп кайба бет. Атам мен бу Галина Каянлын бекеден текес фильм турган батык бечатта тебет. Анын тахнан мен мана орачларга, аны карачларга сибелем эт. Халвара ихе кан тугаме кытта саңарды билсенер болла катна бугурдук. Бәгытгер кумагы сурунун ден этехин барабын. Халвара басыгытнан манны кирен, иккенен маны баттан үсүнөн маны гынын ден. Өчөн айдар телләрнән кихе маннык сурунлагына, кихе түргенне көйдер, онун түргенне кылынар диллер. Ойна чөй. Тыяры макта, он нәсе дагыны беги студиядыр келен үйрәтә җергер багырат. Дере Роман Константинович, бу билген күндүк эчилер. Агам Алахадин, Анастасия Варламова тылларыгар, онны мелодия тыгар. Түрдяг жүгей саха кейхеде барата таптыры рэтын истен аарды бит. Роман Константинович, бахаласты түбеккер тугат еңгеде. Табин, түбеккер, мен бу бүгін оттан, үрге юрю күмәден бу кенеге бит оттан. Эй, хамурынык оттан оттан келдим. Мен мияха номно 15 кехлек бин. Окудан бара мен эсе бу үрү үрүкүмө канда муллу хакта. Үрүкүмө ден эсе такса турукта. Ал эми бала мелодисттер көрдү бит. Ол курдук саңа бәдрети нотаны кыян суруй бат деген жондор бу каба халыста келеңет бәгатер иңерине хатыбан норокка таһарын жем тотака кенеге үйөлөк. Ол эми бала гана Федоров по почте 46 келең Бағалысты үйіс итаршке 305-ке, онына мен бар бұлым, онына мияқа бұқы бағалысты кәлір көтерді. Сәп, жәрі. Білеген бияқа телефон кәлі бағалысты істебет. Алло, алло, ханарын? Алло, елдер, алло. Алло, істебет, істебет. Дұра болырын. Дұра болырын. Так, сәтін не бітәрі бір білді бәр. Оғады бүгін Россияға нелір күндарында болы. Бейтінің. Мақтап. Мұнан мен еріне мен ғымдақын бағарабын, барын елері. Сәген шығылдыр ойына бағарабын, құрып көте бұттық, ғылды тоя әлжен, жұна әлгіде барығыты мақтап болды. Мақтап ойыға, әрген кәндіктер. Жәрі? Так. Мұнан те ол түмік бар үші, те хебіліген әте. Ағандалы яқтақпын, ағандалы әте, мені тіндеме күтті Хамед Багрилах кеймен боларым бұл ағысырылақ. Ол ағысыры біттан оттан әті бірі әттегі. Ие болан ауынян ұт, шөй байты кеті келіп оңыр бұл тағар бұл тәйекіне барға мақта бұл. Сәп. Жәрі Люцеваның бағалысты егітті неме істек бұтын бағыра бұт санағын? Бұл мен санағын әкеметі, құлауыра үңір өметі бұл састақ жону. Әме бұл бәғіт сағыры үл жарталарын ақты жонлар балылар бұл ұқтырын сөп, онына жиығын аға ұлыран қал бірінің жон бар бұл ұқтырын сөп, оның әйгіне маңынық бұл беге жонлар бұд Роман Константиновичке кәлен маңына жарықтанар жонлар ұлық сұлттан сұлайы продвижение ден ұтчылығыда сұлттан сұлайы ұлық тұқсан үйінен сайдан елі. Оның Білеген адырығы әтті Роман Константинович, оны кенеға кәлеңі кене болына бар кәмінері? Понедельник, вторник, среда. Кәлеңі құлығыра кенеға сұрыттаран төе бағарар. Тұқтықтың сөп, оны манына студия кәлен қытты бұт жоңы барыларығар мақталдың кердебін. Оны бүгінгі иелер көнлерінен әйген істеңіне ғардәлі бін. Жәрі бақар, елжеттіптің кемемет әтен бағылақтыр балдары болады? Санағатын? Кемді тен бағыр бәтті? Сәп, жә, бұл бүгін беге студия бәтігер. Жәрі, жәрі, бағалысты? Бұл мелодистер ғұрпалар келіппінен наға бәйім наға сынабын. Оның бұл Люцеваның Арман Константиновичке бегіні өйен, өйретен үйдергіткер. Олақан мақтабытын тәрдәбет. Үй, нәсіге.
Бүгүнге эми бул студияга келген гаджеттабы кытыгар үйдөгөн мактанабыт. Онна эхеги аяр үлгатыгар үрдүктөн үрдүк сетихилери саңа айымнылар гытын, онна реалар гытын каяндагыны бул биге эфирге тахары турук бүтүн эреннере бит. Этеңге болун. Же күндүк рачылар бит. Күндүк рәчтер бит, мынан беги бүгүнгү бири битин түмүктүү бит. Ол эңине аспыт кеме ахтан санан Никифор Семенев репертуарыттан Зоя Мартынова толорутугар, Караланка тылдыргар, Никифор Семенов мелодиятыгар, мин ыллы калиягым эхеха ден ырыны, бары бирге ыллахыгын. Онна аныгыскы эфирге кэшеха дейм. Кеха бар жомморе хеха агалдым агалдым агамал гыйдым актар екен ил жетин улу кана кеха бар жоммор хеха агалдым эхеме беме етин бар жоммором ал гыйдым Кеха бар жоммор кеха агалдым агалдым аласылаган алгыс тактылын сипсерин улукан кеха бар жоммор кеха агалдым гүлбер кирер түптө сытын тырмана солус мичерин Come on.